may hapon ka brothers. So karon ka brothers, ari ako sa Plaza ka brothers. Mukbang kita ka brothers sa halo-halo. Pratol na ka brothers dira sa Tianggian ka brothers. 40 pesos karang ka brothers. Ano ka brothers? Tugnaw pa ka brothers. Tugnaw pa ka brothers. Alohod, ato kayo na yung ka brothers daw. Kape lang ka brothers ba? Sa likod ka brothers na angel ba? So, tamo kaya angel sa likod ka brothers. Okay kay ka brothers, so lami kay ka brothers. Halo-halo ka brothers. Barato lang kay ka brothers. Mo-comment ka mo, mo-like mo dyan. Dapat mo-comment kayo. Alright ka brothers, dari lang kutob kay